Xibuku xa ndandidilo sura dikumikuirana rividi dza sete Ibrahima ni xilolo xa xilanga. Aburahamu pawadi ni yaka 19 kuiranzana ncheche 99 ya kupagwa kwawo akunnungu wakobochele kwa Aburahamu ni watite une ndi nnungu joma chidigoje ngende jempela mwangu tachila nimbe wachilungamu chindende chilanga changu une nomwe chinji uchulu ya nope mbeleko wenu. Aburahamu wajina mile pazi nnungu ni watezile kuti kwa upande wangu achini chilanga changu nomwe mwe chinchiwa baba gwe wangozo chejinji ngana mbilanji gwa shoni Aburahamu dina dienu chidiwe Ibrahima digongo une ndende kazi je kuwa baba gwe wangozo chejinji ni chinji tende kazi ya kugumbala na nnope mukwenu chindende ngozo ya wandu shoni mukwenu gachitiwa chilama mwenye chindende chilanga changu nomwe mpela chilanga changa mala une nomwe nimibeleko jenu jakujo pakuti awe nnungu jwenu ni nnungu jomibeleko jenu chilambo chote cha kukenani chandi mwejo sano wakuyika china mpe mwe kuwa chenu mpaka kalakala nimibeleko jenu ni chinjiwa nnungu jwao. Ni kwa upande wenu watite nnungu kwa Ibrahima nzareze chilanga changu kutanda mwe mpaka nimibeleko jenu jakujo achini chilanga changu nomwe nimibeleko jenu chilanga chachichiwa cha kurunjika woze pa chalume wapazi kati jenu chachiwa cha umbale chinchitenda chele chilozyo chachichiwa chimanyilo cha chilanga zikati jaune ni mwanya pampago wenu ni kujo wana chawoza chalume wamazikunzana gatatu gakubagwa wapazi kati jenu chachiwa cha umbale ata wakubagula kunyumba jenu atawe wakuyikani kwa ruma ni wangawa wambeleko wa mwanya nao wakupagula kunyumba jenu atawe wakwa ruma chachiwa cha umbale chilanga changu cha chilozyo nchilu mwenu chichiwa chimo mpaka kalakala wadi woze walume wachawe wanga umbala shoni wanga umbaligwa chacha atyoja pazi kati pa bandu benu akasile chilanga changu pele watite zoni nnungu kwa Ibrahima kutanda sano ni kujo wankwenu nga wilanji gwa Sarai dina diawo chidi wa Sara une chinja pa upile so ni kutiochela mwawele mwe chinji mpa mwana chejumo une chinja pa upile so ni mwawele si chitiochelango so ni mamwenye gawandu Ibrahima wajina mile pasi ni wazechile watitajika jao kuti ichikomboleka walume wayakadi chila sen ya kupagwa kola mwanache ichikomboleka Sara wayaka 90 kuveleka soni Ibrahima watite anamule kuti Ismaila chajigale ipanje yangu pele nnungu wajanjile iziene Asara wankwenu chachimbelechela mwanache nimwe chinchimbilanga Izaki niwele chinjitenda chilanga changu chachichiwa changa mala kumibeleko jakujo pakwamba Ismaila chinji kuwalanjila kuwenda kwenu nombe nawo chinja pa upile une chinjitupia ni kuchulu ya nope mbeleko wao wele chachiwa baba gwe wa milongola di kumikuza jividi doze ni mwawele wanyawo chinjitende kazi ya kutupa ngozyo nambo chilanga changu chinjitenda na Izaki mwana cheju chachimbelechela Asara pachaka chachikuyika ni katema kakwe kano kano. Nipo wamazile kuwechita na Ibrahima nnungu wakwezile ni watiozile pamezo pawo usiku wowo Ibrahima wanjigele mwana gojo kwa Ismaila ni woze wakupagula kunyumba jao ni wakuyika ni kwa zuma ni woze pe achalume wa kunyumba jawo waumbezye mpele wate kulamula nnungu Ibrahima wakwete yaka 19 kuiranzana ncheche 99 pa waumbasyaga mwana gwa ujo kwa Ismaila wakwete 13 Ibrahima ni mwana gwa ujo kwa Ismaila waumbezye usiku wowo na Ibrahima waumbezye woze wa kunyumba jawo mpaka ni wakuyika ni kwa zuma